Галай. Жарайсың, балам. Бізді тыңдап едің, жаман болмадың. Байлығын жақсы, жұмысын жақсы. Әрі стабильді. Давай, жасай бер, балам. Секс, крах, секс, тен, альтихайт, пикте, сесмте. Мене щитку спек, юге, куса, волта, шопа, теми ме. Шап, сезора, лута, кукешнде. Мене патерма, булдырыге, шопе. От болат, күрт барда. Математикадан қосымша сабаққа қатысасың. Ештеңе білмеймін. Осы 90 беске шығатын бол. Көмек бар құлағанға. Шындық бар тыңдағанға. Өшкен сәтте бүкіл шамда. Әкен чемпион болған жоқ. Сен чемпион болу керексің. Бала, мен саған сенемін. Ержан, сен күткеніме біраз болды, қалайсың, Ержан? Жақсы, жақсы. Сол үй жұмыс өзің ғой. Жақсы барлығы. Жақын арада концерт болатын еді. Соған сен шақырайын дегем. Концерт. Жақсы, шақырғандарыңа рахмет. Мен бара берейін, не жұмысқа асықсайдым. Жарайды. Ержан, сен орынды басатын пианист таппадық. Алло, Абзал? От болат, күрт барда. Арман бар, адам барда. Көмек бар, құлағанға. Шындық бар, тыңдағанға.